Tämä on väärä matto ja raivukkas. Täällä on oikus. Olimme täällä TPL ees. Kaikki märkit näittäsit lõppu. Olimme tälle koormaks. Ta tahab meist lahti saada. Kas peaksime tõstma käed taeva poole ja kõnelema? Oh ei, see ei lähe talle korda. Mõttetu pomin, mis nii kui nii sumbub ta mühas. Aga tal on kõrini. Ta teeb me paadid pilbasteks. Teeb me tunnetest hakkliha. Olime nõdrad. Tahtsime muud kui nautida. Kell aga tiksus. Mäekõrgused ambitsioonid hakkasid sulama. Seisa nüüd selle laotuse all. Ja saa aru, et enam pole kusagile minna. Kui sul on südant, ütle, et see on ilus, et seda võiks maalida. Kui jaksad rohkem kanda, mine talle lähemale. Kas selleks pole me mitte sündinud siia, et minna talle vastu? Kas selleks pole me mitte siin, et anda talle sõna? Nimetu ilu, mida ei lagasta kehtestav keel ja tähendust peale pressivad sõnad, on sööbinud pildi mällu. Roos on sind kujutanud. Roos on su jäädvustanud. Sa ei näinud ta õitsemist. Ta õitses nagu kõik teised. Ära. See, mida sa näed, on teaduse katse muuta elu millekski muuks, kui ta on. Kui see üldse on elu, nii nimetu, nagu ta on. On, nagu on, nagu roos. Muuta roos roosiks, vaas vaasiks, pilt pildiks. Kes seda suudaks, kui pole ei vett ega lund? Kui pole kujutlusvõimet, mis hiilgaks ka pimedas ja ütleks? Ah, tühja elektrist, kui sisemust läidab roos.